Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kessú noiya hotá loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya óiye dé 29 tarík, 6 mac, 2025. Aziya noiya hotá loiyóre aiccí dé, yián tó dui tin dinor kessú hotá zoma goijjí feçor bútore. Nofarir feç fúli zargói dé tálla, kessú hotá hoibólla aá foijjé mojburan. Duiyan ekkán hotá hoiyé, kintu beci nohoi. Te añí foila cúrut yiántu Bangladecór kessú góthona hoiyúm, íinoré abar wafes añárar ikká aníyoré hoiyúm, añára beggúne fúniyum. Foila cúrut yiántu 27 taríkot falla Tuainga háçar eçé Bangladecór senabahini ókkol, armi ókkol zaiyóre uggúa dholan maijjé, éntu kessú manúic ókkol dóijje, RSO-r manúic bóle. Tóile RSO-r manúic éçe ziín néki éçe Bangladecór muhájir kempottún gom gom maiyafuain, gura gura, hora hora maiyafuain ziín néki añzi zagói, kidnap goré, maiyafuain ín beggún éçe loi zagói dé. Hone loi za dé? RSO-ye. RSO-ye loi zai éçe tará mane thiañ foicár, maiyafuain dór dil norom, thiañ foicár lub dahái, tará zindigani goré eiyéri. Ezzone tinnúa sairgúa, tinnúa sairgúa goríyoré endilla zindigani ókkol goré. Tóile becá beci malamal faiyé, malamal mane tarár hánar ocód ar dana mana, dana mana hoilé ek soñor dana no, abar hathólor dana no, yoba toba, ín eriya, ín beci becá beci faiyé dé yián dahá giyé, ar kessú doñr dama faiyé dé dahá giyé. Bangladecór focácone endilla goríyoré giya ókkol goijjé dé yián dahá giyé. Tó añára nize saiyí tará goijjé dé yián bout age. Tó goijjé RSO ók, Islami Mahaz ók, Nobisonor guruf ók, ARSA ók, Rohingya bóli nam diyé dóijje. Dóijje dé yiánor mazé añára dóro RSO-r manúic dóijje, RSO-r manúic éçe Tuainga háçat, Ramur éntu, Gozondiyar éntu. Tó éçe RSO-r manúic baade añára oinno manúic no dekí, añára A to Z foijjonto dekí dé, éçe RSO-r manúic táa dé, oinno moikká no. Tó endilla zagar mazé éçe ARSA-r manúic zaibó né, ARSA-r manúic tái faribó né itarálla? Te yíanolla ehón RSO-r manúic Bangladecór hókumotóttu keén óiye hone hoibó, yar age hókumote zaga diyé, ar decóitte yó muhábbot goijjé, zaga di, hána di, Bangladecór hókumote endilla modot ókkol goríyoré taráre raikkíl, aijja 20-60 bosór foijjonto, 20-40 bosór, 50 bosór foijjonto taráre raikké. Aijja bout din baade noiya gorí hóbor yián fúnir, RSO-r gór duaroré endilla gorí ofarasi mare fán goríyoré mari, sek goríyoré mani ekku mottót fuñsaiyóre beggún dóri félaiyé. Yíanoré dekílam, tóile hontú ki óiye yián tó nozanír, Allahu alom. Bangladecór hókumote ebar ki Rohingya nam asé dé ei ítararé éngorí dóijje, náki ar keéne dóijje, yián tó nobuzír, Allahu alom tarár dilot. Tó aññí uán hoitó saidde, tó Bangladecór kemor mazé onorá ziyán néki ettefak tuwór, Bangladecór muhájir kemor mazé tuáñra añctho aitta, 10 aitta ziyán néki gór asé, yíanor mazé neseniti loibálla bóli, ziíne néki hók tuwór, Dil Muhammod tará, ziíne néki dhoóñr dhoóñr manúic, ar lamba lamba keñc ola, uottú dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr fori baindá tufi diya, ziíne néki tuáñra hók tuwór, Ar tuáñrattú mone keén mone hoódde? Tuáñra keén ettefak tuwódde? Keén gorí hók tuwódde? Tuáñrare honnán hoiyóre, ya, honnán hoiyóre yián añár diloré buz ditam. Tóile onorá yiántu ekkán soó, fus, Bangla lekár mazé. Manúic ziín niki Tuáinga háçattú dóijje, Arusur manúic, Arusur górbari, Arusur maiyafuain, céththa céththa fun, céththa céththa muk, dhoóñr dhoóñr maiyafuain. Iín ARSA hoódde. Yiánor mazé lekí diyé de ARSA hoódde. Dóijje de iín ARSA, Arusu noó. Hone de leikké de, Dilmar moiddár ofisóttu leikké de. Dilmar moiddá ziyán niki yobár thiañ loiyóre ar Ruáingga koumor nojuwan ókkol mari félaiyé de, iínor mora thiañ loiyóre ziyán niki ofis baindé, Kutufalongor mazé, yiánor mazé leikké de. Toóu Dilmar moiddár ofisóttun zodi Arusur manúic dóilleyó ARSA, Nobisonor manúic dóilleyó ARSA, Islami Mahazor manúic dóilleyó ARSA. Ei, Dilmar moiddá, tor moot aiccé de né? Tor moot aiccé de né? Tui aijjó Ruáingga koumoré ónno hoós. Arkanottú aiccódde, Mogor lati hái, Mogor funda fua boniyóre aiccódde, aijjó cúkkure cúkkure añctho din no. Ó deikkós, bó no dehós, rong deikkós, rongor kuttá no dehós. Hotá buzí faijjós né? Dilmar moiddá enka gorór. Tor ofis uddá báñgi féla, báñgi féla foribó. Tor ofis. Kiyór ofis? Tui ki hoçé foijjós de hon na? Hé? Anaçir fua anaçi. Kiyólla ARSA buli hoiyóre leká baiyódde tui? Habos yiánor mazé ARSA buli hoi kiyólla leká baiyódde? Ei, anaçir fuain ókkol. ARSA hontú dóijje de? Iín ARSA? ARSA yá tor maiyafuain boi faribó? Óre gene ítarattú átiyar loi duñti duñti Arkanor mazé rot bol uddá zargói, lou uddá fúai zargói, ettó tor maiyafuain boi faribó? Hé? Uggúare, uggúattu 7 mon 8 monor dór óibo maiyafuain iín. Borgor maiyafuain dór nan. Iínoré ARSA ye keén goittó? Kiyólla ARSA buli hoilé ekódde? Anaçir fuain ókkol. Keén idare tuáñrattún? Tuáñra keén ettefak tuwódde? Keén ettefak bonódde tuáñra? Hé? Keén ide? Iín koumor muúntu nogoijjó. Ehón Ruáingga koum, tuáñrar nan endilla anaçi nái. Ruáingga koume engori gúngile 8 bosóror rasta deké. 8 bosóror. Ziíne niki ARSA support goré, iíne 14 bosóror rasta deké. Eén no tharis, añára ARSA hoiyóre lekíle, ARSAroré bací an zaibou. ARSA fuçí mas noó, fuçí mas óiye dé turá. Ziíne niki lamba lamba keñc rakí, matár mazé dhoóñr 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 tekka diyóre, Bangladecór muhájir kemot, ziíne niki duñror, goltiye goltiye, maincór maiyafuain sai sai, bilki mari mari, iín fuçí mas de. ARSA ziín goré, iín fuçí mas noó. Foñsa fuçí mas noó. Eén no thaijjó tuáñra, añára endilla zodi seder beder hoóiyoré lekíle, añára eén gorí faijjum, ei, uçáin, Yúdi Nosárar fuain ókkol, turá zedún goijjó, edúnor mazé nakam né nai, keén kamiyab óiyo? Tuáñrattú córom no lage ekkená gorí dua? Aññí óitam bóli, maiyafuaindór tháñi horór tolottú noóddo neiltam. Ná bóle kiyólla, uçá. Endilla hoói sual goijjó. Kiyólla? Tuáñrattún, endilla tuáñra ziín niki support goró, ziín niki goró, íinor manúic ó Bangladecór mazé gereftar goijjíl né? Yoba loi, fólana loi, dosana loi, maiyafuain kidnap gora loi dóijjil né? Eé? Hé duniyaiye deikké né? Uggúa Ruáingga koume abas tulí accíl né? Eé? Ei, fura duniyai tholtholar de dehón né, Ruáingar lidar hoó de íba, afosor mazé ín Allar torfóttu neeli zagói de. Fura duniyai tholtholar de, fura duniyair kuna kunattún. Abu Ammar Jununi, Cekul Hadis Moulana Mustak sáb, ARSA zindabad, Arakan Rohingya Salvation Army. Uçáin Facebook, Twitter, ze toçoilla asé, YouTube buli hoó. Beggúnor mazé tuáñra goli goli soón no ni, corom no lage? Tuáñrar beçiaindór tháñi horor tole goli, hollowa eçe gólai diyóre nize mari táko na, duniya yián soó na. Duniya yián sailé ónno ni, tuáñrattú duniya ikká saá no forer no ni. Begairotor fuain ókkol, tuáñrattú enke corom nái, háiya corom foroda yián hoçé giyói tuáñra ge? Eé? Háiya corom foroda nái? Ó, añára gorí de inor mazé nakam. Añára goijjí, goríyoré to aró iín to Arkanor mazé ziín niki duñrer, ítara aró kamiyab óiye. Ruáingga aró demand bari giyói. Age accíl de 10 tiañ uggúa Ruáingga, ehón uggúa Ruáingga 10,000 tiañ ói giyói. Iín mani ki, hoiyóre, tuáñrattú ekkán gairot goríyoré, tuáñrar beçiain loi besana ói zoçai. Tuáñra ar besana goríbar manúic nái. Iya beçi endilla endilla óiye, añára eto dhila gorí sailam, kessú gorí no faillám, aró iyar demand bari giyói. Age accíl 10 tiañ, ehón 10,000 tiañ ói giyói. Tuáñrar beçiain loiyóre mocara goijjó sai uçáin. Fosar fuain ókkol, keén de tuáñrattún? Hóbordar. Hotá yián uciyar gorí raikkó, koumor muúntu tuáñra iín goródde no. Koumor muúntu ene cúndor gorí Allaye, Allar hókum loiyóre foran loi zade, endilla foran no zaibólla zu goródde. Baijjai baijjai hozar mora moribólla zu goródde. Zeduggún manúic iín gorór, beggúnor foran zaibo, háyat furaibó de, baijja baijja hozar mora moribá de tura. Ar kessú goríyoré moribá de no. Hotá buzí faijjó né? Hóbordar, Ruáingga koumoré loiyóre tuáñra ar no kélaiyó. Kiyólla? Oçé dóijje de ARSU. ARSA buli hoiyóre kiyólla lekódde? ARSA ye tuáñra zí dóri thain digil. Eé? ARSA sára táiyo no faror. ARSA loiyóre ettefak ówa forer. ARSA loiyóre ettefak ówa forer. Corom no lage tuáñrattún? ARSAr nam sára, ARSA loiyóre zodi ettefak no óile, ARSAr fúañti zodi ham no goródde zodi óile, Arkanor mazé engori théng uddá dibar no sai diya. En beçi tuáñrare fuain fúrai ene sai de. Eé? ARSAr foot dóri baade Arkanor mazé théng di faribá de uçái. Ar noóile bilkúl no faribá. Ene Bangladecór mazé goijjai faribá de. Ettefak hoói. Sai endilla beçiye fuain fúrai ene. Mok no maribó. ARSAr ziín niki mujahed asé, íine mok no maribó. Tuáñrare faile. Zendilla niki goru baijja faik mare, endilla faik mare hó maribó tuáñrare. Eén thaikko niki? Eé? Tuáñrar ga tuáñra pawar boniyóre Arkanor mazé goli faribá hoódde. Beci duror hotá uçái. Corom háiya raikkó. ARSAr foot no dóriyóre, ARSAr loiyóre nale fún óiyore, en beçiye fuain no fura Arkanor zobinot zaibolla. ARSAye kobza goijjé de Arkanore. ARSAr mujahed ókkole Arkanore kobza goijjé de. Arkanore tuaiyóre loiyé de ARSAr jomate. Tura nizore nize fati gorí Arkanor zobinot zaiba hoódde, bilkúl golot hotá. Cún cún, ARSAr átor mazé no moijjó. ARSAr átor mazé moribólla zui no goijjó. Mok no maribó, tuáñrare maribó de age. Yián keliyar hotá. Tuáñra ar uggúa fati boniyóre zodi zoódde zodi óile, ARSAr loiyóre mesal endilla. Añáttu tuáñr górot zaite agottú uggúa tuáñre tilifón mariyóre hoó foribó. Na bóle bodda? Na bóle Dil Muhammod beça? Giya aññí añáttu ekkán tole dole ówa foré, tor górot aá foré. Tui zodi hoilé aisé na, tói óre zai faijjum de. Tui zodi no zaite hoilé gilé, tui añáre goru mara maribi no ni? Toi yá yó endilla. Zodi sur gorí zodi golo de zodi óile, yián ARSAr gór, ehón Arkan. ARSAr dec, Arkan. Éçe zodi eén uggúa beçiye fuain fúçaiyé de endilla zodi ARSAr mata háte sára oinno mata háte zodi zadde zodi óile, íbattú foran bór óigiyoi. Foran fatol nái. Yíanolla zadde. Toi yíanolla bóli eén uciyar goríba de, honó halotor mazé gollot yían nogoríba. Zar gór tar loiyóre nalemu gorí, ítarar górot zaiba. Sur gorí zodi zoódde zodi óile, honó edda hottún tuáñráre gíriyoré maribó, gíri, gíri. Kiyá tuáñra 14 bissá no honó, ARSAye zedún néki koumot dola goijjé, édun koumot tuáñra 14 bissá niyo dola gorí nofaribá. Kiyá? ARSAr ín óiye de Allar modot, Allar dan. Yíanolla bóli, ARSAr ín Allar dan de tolla, Allar modot de tolla, ARSAr édun koumot, ARSAr édun mozbut, ARSAr édun sóru zaman, tuáñrattú zuraiyóre Arkanor zobinor mazé zon hoódde yían beci duror hotá. Ene hotiyani asé tuáñrattún, fati goittó soódde tuáñrattún. Ekzonolla 100 lak, 100 lak hóros gorí faribá né de? Eé? Endilla 50 manúic hóros dola gorí faribá né 100 lakor dóre? 50 lak eri. Asé né endilla? Nai. ARSAttún endilla bajet ma foriyóre giyé. Miliyan, miliyan. Zetókkonor mazé ziyán zorurot lage, yían zorurot fura goríbolla. ARSAr mata hát hoódde íba beci mozbut. ARSAr mata háte ziín niki Arkanor zobinor mazé zaiba, iín mozbut kamiyab óiyoré giyóde yá góttu. Góttu kamiyab boniyóre giyóde. Aññí acá gorí yián eddúr ma rakíyum, onorá eddúr ma buzí faile buzíba, ar buzí nofaile ultha sual gorí aibá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saito mone hoile añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí.